Le cri de ta fille te réveille avant l'aube. Elle a 7 ans. Elle dormait à côté du feu, comme toujours. Sa jambe est enflée, 2 fois sa taille normale. 2 marques rouges sur son mollet, rapprochées, profondes. Tu sais ce que c'est avant même qu'elle ne dise un mot. Un serpent s'est glissé sous les peaux pendant la nuit, sa mère la tient contre elle. La respiration de ta fille est rapide, trop rapide. Sa peau est déjà grise autour de la morsure. Le vieux de ta bande a vu ça 3 fois dans sa vie. 2 enfants sont morts avant le coucher du soleil. Un a survécu parce que quelqu'un avait trouvé la racine à temps. La racine amère qui pousse près des rochers, de l'autre côté de la rivière, dans le territoire que ta bande évite depuis des années. Tu as jusqu'au soleil au zénith. Après ça, le poison atteint le cœur. Tu prends ton silex, une corde en tendon et tu pars en courant. La rivière est plus haute que d'habitude à cause des pluies. Tu la traverses là où le courant est le plus fort parce que c'est le passage le plus court. L'eau te monte à la poitrine, le froid coupe ta respiration. Tu gardes ton silex serré dans ton poing, hors de l'eau. De l'autre côté, tes jambes ne répondent presque plus. Tu cours quand même. Le territoire que ta bande évite, tu comprends vite pourquoi. Les arbres sont marqués. Des griffures profondes, hautes, comme 2 hommes, dans l'écorce. Un ours, un gros. Les marques sont fraîches, la sève coule encore. Tu ralentis, tu écoutes, rien. Tu continues, plus silencieux. Les rochers apparaissent enfin devant toi, exactement comme le vieux les a décrits. Tu cherches la racine amère. Les feuilles en forme de main, la tige violette, tu en trouves une touffe, puis une autre. Tu arraches tout ce que tu peux porter, tu enveloppes les racines dans une feuille large, tu les attaches à ta ceinture. Le soleil est déjà haut, tu as moins de temps que tu ne le pensais. Tu repars en courant vers la rivière, et c'est là que tu le sens. Une odeur forte, animale, de chair et de terre retournée. Tu t'arrêtes. L'ours est là, à 30 pas, en train de creuser sous un tronc tombé. Il ne t'a pas encore vu. Il est immense, le dos plus haut que ta tête si tu te tenais à côté de lui. Tu ne peux pas reculer par où tu es venu sans passer devant lui. Tu ne peux pas non plus attendre. Ta fille n'a pas le temps. Tu regardes autour de toi. Il y a un chemin plus long qui contourne par le haut de la colline. Plus loin, plus lent, mais plus sûr. Tu le prends. La montée est raide. Tes pieds glissent sur la terre humide. À mi-chemin, la pente cède sous toi. Un pan entier de boue et de pierre se détache, emporté par les pluies de la veille. Tu tombes avec elle, tu roules, tu te rattrapes à une racine qui sort du sol, ton épaule heurte une pierre, tu sens quelque chose se déchirer à l'intérieur. Tu restes suspendu un instant, les pieds dans le vide, la coulée de boue continuant sous toi. Tu remontes à la force d'un seul bras, l'autre ne répond plus correctement. Tu atteins le sommet de la colline. En bas, tu vois la rivière et au-delà, la fumée du feu de ta bande. Si proche. Et pourtant, il te reste la descente, la traversée de l'eau et la course jusqu'au campement. Le soleil est presque au zénith. Tu descends aussi vite que ton corps te le permet. Ton épaule blessée cogne contre chaque branche que tu croises. La douleur devient une chose que tu ranges de côté pour plus tard. En bas de la colline, quelque chose te bloque le passage. Pas l'ours, des hommes. 3 d'entre eux peints de terre rouge sur le visage. Une bande rivale, celle dont le vieux parle à voix basse, celle avec qui il y a eu du sang par le passé. Ils te voient, tu vois leur lance te lever. Tu n'as pas le temps de te battre et tu n'as pas la force de fuir plus loin. Tu fais la seule chose qui te reste. Tu ouvres ta main, doucement, et tu montres les racines à ta ceinture. Tu montres ton bras entaillé, ta respiration épuisée. Tu montres que tu ne portes pas d'arme levée. Un long silence. Le plus âgé des 3 hommes s'avance. Il regarde les racines, il regarde ton visage, il connaît cette plante. Il a peut-être déjà couru la même course, un jour, pour quelqu'un d'autre. Il abaisse sa lance, les 2 autres suivent, il ne dit rien. Il pointe simplement du doigt un passage plus court à travers la rivière, un endroit que tu ne connaissais pas, où l'eau est basse entre 2 bancs de pierre. Tu cours. Tu arrives au campement alors que le soleil commence tout juste à redescendre. Ta fille respire encore, mais à peine. Sa peau est froide. Le vieux écrase la racine amère entre 2 pierres, mélange la pâte avec de l'eau chaude et la fait boire à ta fille de force, un peu à la fois. Il applique le reste directement sur la morsure. Le poison ne recule pas immédiatement, tu le sais. Le vieux te l'a dit avant que tu partes. Même avec la racine, ce n'est pas certain. La nuit tombe, ta fille tremble, puis transpire, puis tremble encore. Sa mère ne la quitte pas des yeux. Toi, tu restes assis près du feu, l'épaule enveloppée dans une peau, la fatigue de la course entière remontant d'un coup dans tes jambes. Tu penses à l'homme qui a baissé sa lance. Tu penses à l'ours que tu n'as jamais eu à affronter. Tu penses à la coulée de boue qui aurait pu t'emporter plus loin qu'une simple chute. À minuit, la respiration de ta fille change, elle devient plus lente, plus régulière. Tu ne sais pas encore, ce soir-là, si c'est le signe qu'elle va vivre ou le calme qui précède autre chose. Tu restes éveillé jusqu'à l'aube, à écouter chacun de ses souffles en comptant les secondes entre chacun.